Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anzala al-Qur'an fi syahri Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tujuh bedanya beliau tentu ngebawi. Anak-anak banyak nyamuknya. Ini jelas. Kasih. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ayatul ukhra, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu war-ruh fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Kile inna anzalnahu fi lailati mubarakah. Sadaqallahul azim. Pada bulan Ramadan telah diturunkan Al-Quran, petunjuk untuk seluruh manusia dan penjelas dari petunjuk-petunjuk sebelumnya, dan sebagai pembeda hak dan batil, sah dan batal. Dalam surat selanjutnya, sesungguhnya telah kami turunkan Al-Quran itu pada malam Qadar. Tahukah engkau apa itu malam Qadar? Malam Qadar itu adalah malam yang nilainya lebih baik dari 1000 bulan, yang pada malam itu turun malaikat-malaikat bersama dengan Jibril pada waktu itu, dengan izin Tuhan mereka, mengurus segala urusan atau menerima segala permintaan. Dan keselamatan itu berlanjut sampai terbit fajar. Ayat lain, sesungguhnya telah kami turunkan Al-Quran itu pada malam yang penuh dengan keberkatan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Bapak dan ibu yang berhormati, yang bersalut, salut benar Allah. Bersangkut tadi, Allah Ustaz, belakang Ustaz lain. Ya marah dia. Kami tunggu Ustaz menjelat jam. Di situlah 10 hari. Tentu tiba di siku mulai 10 kan. Lagi hujan kan. Nah, kami tunggu Ustaz. Masya Allah. Itu kan luar biasa. Semangat saya gitu. Nah, ya, semangat itu selalu biasa. Kalau yang pertama sekali
nan akan berfaedah ka waktu adalah sumangai. Selagi sumangai itu masih ada, tujuan tu kalau kita 100% kan Tuhan Allah. 99% itu akan tercapai. Nah, sungai itu ada dulu panglima perang. Kalau maju musuh, kalau mundur lawi, kapal dipakar komandan. Siapa? Tarik bin Ziyad. Kalian kalau takui musuh lawi lah. Nah, aman pun caranya komandan kau, mangan. Menungguhan semangat ini semangat itu sebenarnya perlu lebih. Bahasa keadaan kalau semangat itu masih tetap, insyaallah. Nah, itu akan aman, nyaman, tentram. Kan ada orang mekian kini corona. Wah, ini lo tahu lah dok bahas sudah iko kalau sekolah lah betul. Nah, lo itu sekolah presiden tentang seluruhnya. Kalau zona oranye, merah, tuh kabaya wala merah. Nah, berdoa soal mudah-mudahan nanti kuat. Kali saya tuh. Nah, lain dulu caranya. Bikin aja tadi tahu. Kalau kini gue minta apa? Yo, kelas kali Riko. Kalau mampu, kalau mau ngaji kau. Lain kalau mau ngaji kau. Ya ada kalau mau orang siku kalau ngaji tahu je. Kalau mau ngaji nak. Enggak ada? Alhamdulillah. Semangat itu. Agak 2 jam lah Ustaz. Nah, lumayan. Kini mencari antara pengaruh virus pun tahu. Kuliah subuh biasa sa 20 minit. Lama lagi cek. Ikut saja nak keluar sama lah ya. Panik tak jual kerja jual lah. Ikut subuh tu kerja jual juga. Nak beranjak ya. Semangat ngaji mana? Tadi saya kan sejam lain. Ini kelamaan ya Pak. Sudah mau itu. Ini kelamaan aku boleh sampai sampai tak apa ya Pak. Yo, tapi ganti Ustaznya ada katanya boleh ya. Nah, Bapak Ibu hormati. Jadi malam ini kita memperingati turunnya Al-Quran. Yo tuh. Tanggal berapa turun Al-Quran kok? Jadi mengenai Al-Quran kod turunnya bilo nanjaleh Al-Quran itu turunnya di bulan Ramadan terus pekan. Indah Al-Quran saja suhufnya atau kitabnya Nabi Ibrahim di bulan Ramadan tanggal 6 Ramadan. Tauratnya Nabi Musa turunnya bulan Ramadan. Zaburnya Nabi Daud turunnya juga bulan Ramadan. Ini kitab-kitab yang kadang-kadang tuh turun bulan Ramadan. Sekapian orang turun. Kalau di awal turunnya Al-Quran itu turunnya berapa? Kalau subuh itu turun sekian lima. Kalau Taurat Nabi Ibrahim itu turun model marmar itu riwayatnya. Cakap apa? Begitu sinar. Ya, biar Nabi Ibrahim dan komandan itu. Nah, kalau Al-Quran turunnya, sakapiang dua, sakapiang semuanya. Dan turun di malam Qadar itu sekapiang dari Lauh Mahfuz
ka Baitul Izzah, langit dunia. 30 juz turunnya kan Nabi, ada bulan 7 Ramadan dan selanjutnya itu ya bansuan suara. Turunlah pertama surah Al-Alaq ayat 1 sampai dengan 5. Jadi dari langit dunia itu bahasa surah bawah. Tapi dari Lauh Mahfuz ke langit dunia itu turun semua jauh-jauh kitab-kitab lain full 30 juz turun ke Nabi Muhammad pada surah. Itu beda dengan kitab-kitab lain. Kalau kitab lain sampai ke dunianya langsung sekaligus. Nah, terus ketik kebuka. Nah, sebelum cerita persoalan yang berhubungan dengan itu, Pak cari surah Al-Baqarah tadi ayat 185. Di bulan Ramadan, syahrul Ramadan, di bulan Ramadan yang telah diturunkan Al-Quran. Apa Al-Quran itu? Hudan, petunjuk, linnas, bagi manusia. Kalau bagi manusia aku satu orang atau manusia khusus? Keseluruhan. Jadi petunjuk artinya petunjuk agama, petunjuk petunjuk agama Al-Quran loh. Dan menciptakan awak kan Allah, ya kan? Semenjak dari sarugo. Kan di sini dulu tuh manusia pertama Nabi Adam alaihissalam, kemudian Siti Hawa di sarugo, kemudian sampailah dengan peristiwanya Azazil merayu segala macam, sampailah Nabi Adam ke dunia, sampailah Nabi Adam di dunia ke beranak pinak, sampailah kawak kini, teman-teman. Nah, kini dinyatakan di situ hudal linnas. Al-Quran itu petunjuk untuk seluruh manusia. Petunjuk agama. Apa ya? Petunjuk itu kan kawan. Pakai simpan tiga kan? Tiga kan? Ini simpan tiga kan? Di simpang itu ada merek Pondok Pesantren Ashabul Yamin. Yo, dek. Di situ ya. Ayo, ada arah ke situ Pondok Pesantren Ashabul Yamin. Itu namanya itu. Bacaan dan panah. Apa namanya itu? Petunjuk. Kalau awaknya sampai di Ashabul Yamin, kalau dari Budiak ya. Pun ni mana awak? Dari situ di mana ya? Ke situ? Oh, Juang. Ya Juang lah. Dari Pun ke Juang. Kalau ke Nio ke Ashabul Yamin belok. Belok suwo. Ya. Ikui petunjuk pasti sampai di Ashabul Yamin. Jadi petunjuk aku untuk menyampaikan agama ke tujuan. Al-Quran itu kama tujuannya. Kan? Ayo. Itu tujuan akhir dari Al-Quran dan awak pacu, Al-Quran awak pelajari, dan awak bahas, awak dalami Al-Quran itu tujuan akhirnya bertemu dengan yang mencipta awak. Balik ke kampung halaman awak. Kampung halaman di mana? Di akhirat jangan. Akhirat tunggu. Cik serubu, cik neraka, memang kayak dia. Jadi kampung awak tu di Serubu. Ni Adam kan di Serubu. Dan masuk neraka tu nak selesai pulang kampung sini tu. Salah jalan. Kau tujuan.
nyo kapi ka sebelah min, di mandu si dulu ini, bila kita aku, mati gua kan. Macam gua tiba sih nak baru ya. Petunjuk nampak kan? Nampak lah dibaca lah, mengerti lah, faham. Tapi tidak nyo turi petunjuk itu dah, tidak masalah. Dan petunjuknya Allah, maka dikatakan Al-Quran ko petunjuk untuk seluruh manusia. Tapi bila nyo jadi petunjuk? Dikaji sini. Bila Al-Quran ku akan jadi petunjuk awak? Bila awak akan ikut je petunjuk tu? Pondok pesantren Ashabul Yamin. Bila orang akan babelok saja dah tajuk ni, babelok saja. Bila? Kau pasal suruh mengaji di malam tekan dulu letak dulu. Nak nama mau mengaji di dia pun tadi tu. Di Masjid Jamiah sebuah balai Canduang Canduang situ ngaji santanya bukan santanya Ustaz kan kesembayang 7 minit selesai saya tergelejek kan sudah selesai lah kalau mengaji orang kelas yang terawih kan tak boleh lama pertama orang tak buat masa dua lebih buat ya kan ini santanya nan lamanya koraki ya. Sampai di mana tu? Hah? Boleh diri lagi kasih dua. Boleh apa kuah? Ya di sini dah jumpa. Dan ini dapat kuah, ya ni. Diri kasih lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lah ya jadi dapat kuah. Kan ni dapat kuah. Bila Al-Quran ko akan jadi petunjuk? Kita lihat surah Al-Hasr ayat 22. Kata Allah, hadza basairu linnas wa huda wa rahmah liqaumin yuqinun. Hadza, jadi Al-Quran ini akan jadi pelajaran bagi manusia. Wahuda akan jadi petunjuk. Warahmat akan jadi rahmat liqaumi yuqinun bagi kaum yang yakin. Urang tidak ada surah Allah yang bertanya, tapi ada semerek Ashabul Yamin. Tapi nama putar suam, langang lagi rimbo, kamu putar sang suam. Aku baru, tapi kalau yakin, pak putar suam. Tahu tulisan Arab. Karena yakin. Jadi tidak payah-payah dia mengaji sebenarnya. Makanya orang-orang dulu, orang-orang gaib-gaib dulu, tidak lu apa di Quran lu satu orang. Tak apa, tidak lu banyak lu hadis apa. Tapi bah kok menjadi dia satu yang nyo pelajari bermanfaat kayo. Diajarkan ayat saayat yang gununyo, iku muka suinyo ku gununyo manfaatnya ku wah dunia akhirat untuk awak. Kalau kecik guru abo dah kati, siang kadi penganunya, petungkik malam kadi pakalang. Tuh cile di dunia hasilnya dia kira aduh jangan sampai tuh siang kadi petungke malam kadi pakalan di dunia no, kalau mengaji lah dia jam 10 malam pun tak kamu ustaz sedikit surang. Sama-sama mesti. Sama-sama mesti kalau sama nak muat. Harus sama. Di dunia kata pakai dia kira kata bau. Nanti bila di saat Al-Quran itu diyakini
Makanya salah satu rukun iman awak tu percaya kepada kitab. Bukan percaya kepada Al-Quran itu maksudnya percaya, yakin dibaca, sedar terbaca, tak terima. Tidak satu pun ayat tu nak awak tolak. Kalau meletak siku terang tak surau? Lain. Lain. Hah? Lain. Ba? Katen je pakwa, katen je pakwa. Katen nak terang. Terang. Lah pakwa. Jadi monggo bagus ya buat. Ba'abana awak membaca Al-Quran, ba'abana membaca hadis, ba'abana awak mempelajari segala macam ilmu pengetahuan. Kalau tidak didasari jo keyakinan, nyo tak akan ada faedah. Tak akan ada faedah. Makanya Allah jalla-jalla mengatakan, Hadza basairul linnas, akan jadi pelajaran bagi seluruh manusia. Sia senan yakin kemari berjalan, tapi pelajaran. Beriman tak beriman nah, tapi pelajaran cikgu. Wahuda akan dari petunjuknya. Warahmah akan dapat rahmat. Kalau nyo tumbuh keyakinan. Bakulah muka takana di bibu apa-apa di siku malam ini wak peringatan turun no Al-Quran. Meyakin perasaan mereka. Ada keinginan bapak ibu di siku untuk mula ulang kaji balik. Sebenarnya turun Al-Quran. Apa ya hikmah yang di sini? Bisa diambil di awak. Kan betul? Itu yang pertama. Al-Quran itu akan jadi petunjuk kalau tumbuh dari keyakinan awak. Kemudian lanjut. Wa bayyinatin minal huda, dan penjelasan dari petunjuk. Petunjuk nama tu? Al-Quran belum petunjuk apa? Dan penjelasan dari petunjuk sebelumnya. Apa petunjuk sebelumnya? Banyak. Semenjak Nabi Adam ku aduh je tinggal goresan-goresan tu. Petunjuk sebelumnya. Dari Nabi Ibrahim, Musa, Zabur, Daud, Musa, tahu? Taurat, Injil, Isa. Nah, seluruhnya kok dijelaskan oleh Al-Quran. Masuk kemari sadonya. Nah, kalau babana-bana lah orang Yahudi dengan Tauratnya, orang Nasrani dengan Injilnya, tidak do dirubah-rubah. Maka pasti, sangat pasti, kalau nyo yakin dengan kitabnya, nyo kembali akan yakin dengan Al-Quran. Tidak ragu sekali Allah. Tapi kan sangat disayang. Taurat dirubah ketika Nabi di Madinah. Saya takkan ada Pak Ibu. Ketika Nabi masuk kota Madinah, Nabi kan orang dari Makkah, orang datang. Di Madinah tu nan paling banyak tu orang Yahudi. Lah banyak suku-suku situ, lah ada kepala-kepala sukunya. Orang aslinya orang Ansar, namanya orang kampung. Dan biasa nan agak mewah ku orang kampung atau orang datang. Dan biasa ada kebiasaan. Nah biasa Pak iya orang datang tu menjadi. Kalau lah menyatu, soalnya sama kan. Tapi orang datang dua, menyatu, nikah macam dalam. Jadi ini banyak persekusian lah. Ketika Nabi masuk, disambut dia Ansar ko, orang kampung asli ko, jus roman mana bagi raja. Tala al badru alaina, kan betul? Waktu itu terbit fajar, terbit cahaya, kan betul? Di kampung awak ko. Disambut Nabi bak raja. Kemudian datanglah sahabat-sahabat, disambut. Tidak ada tanah ko tanah, tidak ada rumah ko rumah, tidak ada isteri ko isteri. Selama itu orang menanti Nabi.
sahabat-sahabat dari Makkah ke Madinah. Manca lihat seraman itu, kecek pemuka-pemuka Yahudi. Oh, bayu. Apa bayunya? Kira-kira. Tempi apa kau? Hah? Ayo. Amo diukur mana Nabi dihargai orang. Sehingga banyak panggil rahib-rahib. Siapa rahib kau? Ulama-ulamanya. Panggil ulama-ulamanya, tolong sagalo nan bau-buangan jo Muhammad di dalam kitab kau diganti. Itu penguasa. Nah. Penguasa itu punya kerajaan itu. Segala yang berhubungan dengan Muhammad dalam kau diganti. Kalau mudah salah itu dalam surah aja deh. Al-Baqarah dulu. Nah, ganti. Al-Ummiyun. Ganti. Ama ulamanya sebahagian besar menolak. Lagi ulamanya kok, kami menerima kedatangan Muhammad, kami pindah ke Islam. Karena Muhammad itu malah ada dalam Taurat. Begitu juga pendeta Ahmad lahado dalam Injil. Kami beriman dengan Muhammad, kami tinggalkan ajaran lama. Tiba cari ulama-ulama nak singkang-singkang, nak agak anu. Ada 1, 2, 3 ulama diganti lah. Ulama yang bisa dibayar. Kau ada banyak dunia ini dah ya. Kau khusus cerita Madinah. Nah. Tapi sejarah itu berulang-ulang. Ubahlah kitab kau. Maka berubahlah Taurat ketika itu. Nah setelah Nabi kuat di Madinah, diusirlah orang-orang Yahudi, habis Yahudi di Madinah. Bani Quraizah, Bani Qanuqah, banyak. Nah, jadi di dalam Al-Quran itu lengkap. Yang ada di Taurat, di Injil, ada yang dikatakan dengan wa bayyinatim minal huda, penjelas dari huda, petunjuk-petunjuk yang ada sabalun. Yang ada di Nabi Ibrahim di situ, Nabi Adam di situ. Cuma sayangnya di Taurat telah diganti, berubah. Daerah rahib dunianya, ulama dunia sudah. Injil lah dirubah oleh pendeta. Dek perintah Raja Konstantin di Turki, Konstantinopel. Dirubah. Nah, itu ketika Nabi masih hidup. Nabi masih hidup. Nah, Bapak dan Ibu hormati. Jadi sebenarnya awak kecil. Awak kecil. Agama kecil dulu turunnya. Seluruhnya itu dah mulu. Sama Nabi Adam sampai Nabi Muhammad agama Islam. Islam. Tapi kemudian mereka karena kekuasaan, kata impi-impi, dirubah kitab. Hati-hati lewat zaman kini. Zaman kini ulama lah mulai tantuk sebahagian. Nah, makanya kecek Nabi dan paling rancak tu awak kalau ada perbedaan, tidak usah berdebat. Tidak usah berdebat. Bermuzakarah boleh, tapi di meja. Bermuzakarah dengan ilmu. Kalau berdebat di surau tidak boleh. Salah menyalahkan tidak boleh. Ibu Ustaz sudah menjalah Ustaz itu. Ibu Ustaz menjalah Ustaz itu tidak boleh. Boleh. Berdebat banana lawak gua kurang salah. Nampal rancak mundur dari itu. Dari perdebatan. Dan awak kan kerja Maria kau. Awak benar mah. Yakin awak tua mah? Iya bah, tua. Mundur dari perdebatan tu lebih baik daripada mengecekkan awak kau bah. Itu penyakit orang Yahudi.
Itu Al-Quran. Bayyinatin minal huda. Petunjuk penjelas dari petunjuk sebelum. Wal furqan, pembeda antara nan hak dengan batil, antara nan mulia dengan indah. Cukup dalam Quran. Seluruh pedoman hidup awak, semenjak awak lahir sampai awak mati, itu lengkap dalam Al-Quran. Maka mengatakan, kalau orang menggalih wajib tahu fikih muamalah, wajib tahu fikih zakat, dan bersumber dari Al-Quran. Kalau orang politisi, orang banyak dia wajib tahu fikih siasat, cara berpolitik dalam Al-Quran. Mengalih batani harus mengerti ba'a batani secara Al-Quran, secara sunnah, ba'a zakatnya segala macamnya. Mana boleh untuk awak, mana untuk orang. Itu jalihan di Al-Quran seluruh. Itu yang dikatakan huda, petunjuk. Al-Furqan, pembeda. Mana boleh, mana tidak. Jadi secara umum Al-Quran itu petunjuk, penjelas dari kitab sebelumnya, dan pembeda. Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Lengkap Al-Quran. Saya namanya cari mana? Bahkan dikatakan fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi wa rasul. Gua masih bertikai tentang sesuatu baru balian kemari dia. Membalian kemari cari ulama. Ndak penguasa jadi loh, baca terjemahan banyak so. Cari penguasa baca terjemahannya. Aku kesini kan. Itu nama bayu. Atau carinya ustaz. Dia adalah ulama. Ustaz ke penyampainya, Pak. Amun dia semua baca tafsir, tapi amun dah ahli tafsir dah. Amun cuma membaca tafsir, menjadikan ke orang tafsir orang. Bukan awak ahli tafsir. Awak guru fikih, awak cuma membaca fikih, kemudian sampai ke orang. Itu inti daripada Al-Quran. Di situ. Kemudian mengenai turun, cerita yang pertama tadi. Dalam surah ada itu Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Itu ya. Sesungguhnya telah kami turunkan Al-Quran itu pada malam Qadar. Malam Qadar itu bila? Saya belum bertanya malam Qadar itu bila, dan malam itu bila? Dan malam itu adalah semenjak tabanna matahari sampai terbit fajar. Pertanyaan apa? Kalau seraman itu malam, ini kan Lailatul Qadar. Itu kan mudah penilai, nyatunya. Tidak ada penjelasan lain. Artinya itu malam dengan makna umum, satu malam. Kalau seraman itu dapat dak wak malam Qadar. Tapi kan betulnya tadi, itu kan lagi masih jago kan? Jadi lutui ko, bila, siku, lagi jago mah. Mesti aja lutui ko, siku. Artinya kan memorinya lah, lihat lah cair dia kan, cak lihat. Jadi masalah juga tadi siku cuma kan.
lutui. Kalau yang saya tadi itu, tu matun tu buka tu nolai. Panganannya tibu di alam ruh, alam bawah sadar. Matun makanya pindah mencari ada dah. Talingo ada dah. Boleh kita kan tadi. Jadi kalau malam qadar itu makna malam itu satu malam. Tapi dah pak? Dah? Tapi kalau malam qadar itu semenjak tabanna matahari sampai terbitnya fajar, dapat dah pak? Hah? Dapat. Tapi orang tak tahu lewat itu jam bara. Nyo lewat itu bara lamo. Nyo lewat itu awak sedang manga. Kau masalahnya? Kau salah kau. Malam qadar tu lewat awak sedang manga. Untung-untung sedang malam kau lewat sedang mengaji. Lah no. Dianggaplah awak mengaji ko selama 1000 bulan. Lebih kurang ada tu. Berapa? 83 sampai 3 tahun. Santiang lah ni kira. Alah, matematik beliau je kepala saja. Oh, lama mikir mana ada 1000 bagi dua balik. 83 sampai 3 bulan. 83 sampai 3 tahun. Ya, Mak. Datang gini Mak tahu Mak. Kita tanya. Oh, ada berapa ni? Kami main bawahnya. Nah, tanya sedia mau kira. Dianggap bahawa taklim selama 83 sampai 3 tahun. Bayangkan. Jangan malam qadar. Dan malam qadar itu ketika itulah Al-Quran turun dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Penuh 30 juz. Lengkap. Bakok mantun bana keistimewaan malam qadar. Lain tahu ibu terkena cerita kok, bang kau turun surat kok. Jadi dulu dapatlah dari Nabi kau cerita tentang cerita salah seorang Nabi dari Bani Israel. Namanya Sam'un Al-Ghazi. Siapa namanya? Sam'un Al-Ghazi. Di orang Jawa dibuatnya lah film Samson and Delilah. Maka galak. Kan Sam'un Al-Ghazi itu kan kisahnya kan memang dia istrinya. Jadi Sam'un Al-Ghazi itu salah seorang dari Nabi turunan Bani Israel. Jadi kan Nabi-Nabi itu banyak Bani Israel. Jadi umat ketika itu tak satu pun nan beriman. Tapi ya saudara. Tapi ya saudara. Nak membunuh Sam'un saudara. Tapi Sam'un dia satu mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala. Dia punya pedang dari rahang unta. Pedang. Mana perang? Bengkok. Jadi setiapnya kibaskan pedang tu. Nak sampai kan naik orang kena angin tu saja mati orang. Tu nan pedangnya Sam'un Al-Ghazi. Di Gaza tu jalur Gaza kan. Sinan tu Sam'un. Memang orang bagak Sinan tu. Sampai gini orang perang-perang kan. Jadi Saratwi tentara Tibo diutus di raja mati di Sam'un. Barasen prajurit ku dikirim. Dek Sam'un surang semati. Tak bisalah orang mengisi Sam'un. Itu mukjizat lagi oleh Allah ke Sam'un. Sementara Nabi-Nabi sahabat itu banyak mati mah.
Kan banyak Nabi dibunuh. Yang terono Isa. Ya. Nah, para Nabi siapa? Nabi Zakaria ya. Zakaria dibunuh. Banyak Nabi yang terbunuh. Biasalah kalau terang ada ulama terbunuh. Biasa. Nabi terbunuh. Membunuh itu orang kapi samporno. Jadi dan Samud itu tak bisa dibunuh. Tak bisa dibunuh. Manggari saja mati orangnya. Itu Samud. Akhirnya takkan lama ada raja. Diimbau lah bininya. Imbau bini ke Samud dia hanya janji. Apa janji? Kalau bisa mengambil Samud tengah malam, tak kabeh nyo bisa mengambil, kami angkat engkau diberikan hadiah barang nyo ameh. Jadi padusiku syukur aja amehnya. Ayo. Yang mengaku tu nak berlalu. Jadi tu batu juga sebenarnya cubalah sekali padusinya syukur aja ameh. Minta-minta no boleh ameh kat sang ameh lah. Alamnya lah tu. Nah. Nah. Jadi amuahnya bini kau amuah. Nah, dia kata tali. Lah lalu sampun god malam kabeh lah tangan, kabeh kaki. Pagi hari boy istri, siapa nak ambil ambo? Ambo. Mu antes engkau. Ya gue engkau benda. Di sentaknya putih tadi. Cangang ini. Pergi biasa. Sampun pergi keluar perang, istrinya pergi kerja. Tak bisa dari putih tadi itu. Kau rantai. Cuba kau rantai. Pulangnya parang hati lalu dia. Kabeh dah balik. Terus kabeh joran. Rantai. Pagi, dah mulai tiba datang. Siapa yang kerja? Kamu kasih bini. Cuba bininya. Apa mau kasih? Suaminya. Mantes sih gue yang kena. Hati bersih ya. Yang baca kalimat putih, tangan putih kaki. Rupanya hati berarti cukup hilang. Hei, Pak jadi galak kau kerja bini perkara. Tak bisa kau mengambil ambo jampu sendiri. Cuma bisa mengambil jika janggutnya kau panjang. Janggutnya panjang. Jika baru bisa mengambil ambo. Perkara kau? Itu ya. Malam ketiga Rasulullah amal diguntian juga. Sampai alai aja. Kabeh tangan, kabeh kaki. Pagi-pagi menjauh aja dari luar masjid. Oh istri, tapi pas cinta mulai hatinya mulai lama. Aku pasti ada niat ini. Ini balik. Dicubu. Namun itu kalau mahal sini. Nah, yang ke lah sampun. Nyupai ke tempat rajo, ibu hantar yang ke sampun dulu semua tempat gedung besar. Dia ada masyarakat banyak. Di KBN ketunggak. KBN ketunggak itu lah. Pakai kayu ya. Kami tunggak pancangan. Cobalah kecek rajo tu. Ini tak bisa, ini kelemahan itu. Nah, dicuki lah atau samun tu. Campak atau serak atau dia ada bininya. Bini tu. Allah. Walau sobadan enak. Dipotong telingonya keduanya. Digunting lidahnya. Dan sampai sini dah, potong tangan tak. Putui. Potong kaki ibu. Putui. Ini masih duit. Akhirnya mendoa, ya Allah, balikkanlah seluruh yang mempunyai sebelumnya dan balikkan seluruh kekuatan ambo tak terhalang dengan jenggot. Tak ada balik. Sebenarnya dalam kematiannya situ matinya. Itu mati. Semua. Tapi mendoa, terima Allah.
balik disentaknya runtuh hidung. Tali putui gundung nan gadang tu runtuh, taimpoklah raju dengan seluruh penduduknya termasuk bininya. Kemudian sampun dia gih umur sampai puluh tahun lain oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya sananglah tu kecil Nabi. Tapi buat Nabi turun surah Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi syahr. Itu cerita. Kalau awak dapatkan malam kadar ko, maka awak mendapatkan nama-nama je sama dah 83 sampai 3 tahun. Lewat desa sadatit. Yang lewat sikat. Misalkan. Oh sedang mengaji. Nah, dianggap awak mengaji 83 tahun sampai 80 sampai 3 tahun. 83 sampai 3 tahun. Itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Sudah itu bila waktunya? Apa dia kata Imam Syafi'i? Waktunya dari malam pertama sampai malam terakhir. Tapi nan biasa itu terjadinya di 10 nan terakhir, ditambah pendapat Imam Malik di 10 nan terakhir, tambah Al-Hadi 10 nan terakhir. Nah, makanya Nabi sahabat-sahabat belakangan i'tikaf di 10 hari nan terakhir. Nah, i'tikaf tu di mana? Di masjid, boleh di rumah. Nah, di masjid. Nah, i'tikaf tu mengah. I'tikaf tu asalkan diam. Berdiam diri dengan maksud mendekatkan diri kepada, apakah dengan zikir, dengan pengajian, dengan ceramah, dengan sembahyang, dengan baca Quran, seralah. Dan lalu doh. Kalau tak lalu, latihan tu lalu dia. Tapi ada dulu nan pakai i'tikaf. Nyoba lah lapiak nan pakai bantal sekali. Nyoba lah selimui ke dapat i'tikaf bila lalu namanya boy. Baiklah. Kalau nak sama sebab Imam Syafi'i ya. Kalau mengaji tanggal 10 hari terakhir, 21 sampai habis, itulah banyak membuat kesuk-kesuk ketik kamu. Untuk apa, Pak? Untuk i'tikaf kau pakai kasut ke i'tikaf kau? Satu orang mojek kasut i'tikaf. Ayo boleh cari kan sekali kan, cari malam jam 1 lewat. Lalu sadonya. Ada i'tikaf lalu yang lalu ya. Untuk i'tikaf tu mengingat Allah dengan ibadah-ibadah yang membantu awak untuk tali 10 minit lain. Kalau menjijil jam berapa tu? Alun lain. Nah, jadi nan galib nan biasanya 10 terakhir. Nah, jadi itu kelebihan dari malam kadar. Di pada malam kadar itu turunlah malaikat, langit itu turun. Indak malaikat langit saja do langsung jo komandan malaikat saja. Waruhu fiha. Ruh itu Jibril. Jibril. Kan wal malaikah, malaikat kan jamak. Mufradnya malak. Turunlah para malaikat di langit dulu. Pas malam kadar. Manyilau sebenarnya. Anu nak kerajuan diangkit kete.
Sampai bila malaikat tu di bawah? Hatta matla'il fajr. Nah, jadi bara lamunyo malam kadar tu adalah tahu dah. Tapi nak jelehnya semalam. Yang pertanyaannya awak sedang mana? Nah, makanya usahakan semaksimal mungkin ujung ke ujung tu awak semakin kuat beribadah. Indah ujung ke ujung tambah sesuai lah. Modeko lah jamaah awak kini bang. Kau dapat jamaah Saramiko bertahan sampai bila? Sampai bila? Sampai habis puasa. Malaki awak mati. Dengar-dengar lah, Pak, malaki awak matinya. Jadi saat dus sembahyang isya siko mereka raminya. Lai. Ada pengajian siko di luar dari Ramadan, mereka je raminya. Lai. San, diam lah. Jauh gaji dulu. Atau tu gaji oleh kau. Jadi turun malaikat seluruhnya manga kada min kulli am nyambil seluruh urusan makasihnya akan tak sadiru dan terkena di kepala diambil. Saya berdoa dikabulkan langsung dia kata. Sampai bila tu? Sampai terbit. Amaku berusahalah memanfaatkan menyadarkan diri awak dia kira-kira kau yang terlalu benar kan yang hampir aja kau. Ya kan? Nah, ansur kerajuan tu kami nak ibu bagus Ustaz. Kami memasak Ustaz. Kami menyediakan makan. Itu lebih lolai dari orang apa-apa nasi dan sembahyang. Ya, salah Pak. Masak salah. Kalau ayah dapatkan dia apa-apa tu ibu dapat. Kenapa kena awak yang menjadikan cukup sama itu? Jadi kan dikatakan oleh Rasul, man dalla 'alal khairi kafa'ini. Siapa menyampaikan orang, menyokong orang untuk sampai kepada kebaikan, makanya mendapatkan sebagaimana orang mendapatkan amalan itu. Misalnya gini Pak mengaji ya di Surabaya. Aduh, dan mengikut membangun surau kau. Ini nak ada sekolah dah. Ini sibuk. Ini dah tahu. Dapatnya Palo Taklim kau? Dapat? Dapat lah. Dapat malam kadar sih kau. Dapatnya Palo malam kadar? Dapat. Tuah. Raut tuan. Siapa nak tamu mengaji kemari? Tamu kemari. Bukan dapat manfaat sebanyak orang datang. Yo. Banyak dia dapat daripada ambo. Itu tali kebaikan tu ketika dihitung oleh Allah Subhanahu. Baik hitung tu. Cuma kadang-kadang awak tak menyadari. Tapi itu biarlah nak hitung biasalah. Tu kebaik. Biasa. Mana itu Tuhan? Sehingga orang bertali-tali ni ke surga esok. Tidak bertali dengan neraka saja. Ke surga juga bertali tak? Bondoh-ondoh. Bondoh-pondoh. Masuk surga. Nah. Jadi itu. Jadi kita manfaatkan waktu nanti sisa untuk berbuat baik. Bukan ibadah mahdah khusus atau ibadah ammah. Kalau Nabi Muhammad SAW selama Ramadan tu beliau tidak anti-anti membaca Al-Quran bersama dengan siapa? Dengan Jibril. Nabi membaca kalau kurang paham dijadikan Jibril. Nabi tidak anti-antinya bersedekah. Nabi tidak anti-antinya beribadah.
solatnya. Nabi dan anti-anti mengalai. Membalai anak yatim. Nabi dan anti-anti mengalai. Bersilaturahmi. Itu yang kita kajar. Itu yang kita usahakan sampai akhir Ramadan. Sudah Ramadan berlanjut. Nah. Jadi balik kita ke pangka. Dan jalih malam qadar itu malam turun Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Kan Nabi Muhammad berbansuan suah. Bansuan suah. Tanggal baranya tidak ada penjelasan yang rinci bila malam qadar turunan sabananya. Kalau nak turun ke Nabi, ada yang ngecian tengah 7 Ramadan, ada yang ngecian 9 Ramadan, ada yang ngecian 24 Ramadan. Wallahu a'lam bisawab. Nah, tapi yang turunnya dari Lauh Mahfuz ke langit dunia, bila lah. Nah, itu yang dikatakan dengan malam qadar. Setelah turun ayat Inna anzalna fi lailatul qadar dengan sebab cerita Sam'un tadi, nah dapatlah berkah dari malam qadar. Nah. Ada pertanyaan sampai situ? Kalau disebut itu, ya kalau ada cukup itu. Nah, jadi itulah inti daripada pemahaman awak tentang nuzul Quran. Quran. Anjale bulan Ramadan itu seluruh kitab-kitab pedoman-pedoman turunnya di bulan Ramadan. Keistimewaan diagih di bulan Ramadan. Tinggal awak lai memanfaatkannya dengan sebaik-baiknya. Cuma awak sayang sangat disayang. Di ujung Ramadan tu nan biasa awak ala sibuk. Jua awak sibuk. Urusan duniawi. Ambo kecian lima mengaji pak. Sabana bulan puasa pun tak perlu ge awak sibuk-sibuk bala-bala lagi. Sabana tak perlu ge ada pasar-pasar pun ni. Biasa saja. Kan terasa di ibu nak ya bapak. Terasa nak? Wa balik tu kan. Wala tak ni meja. Minum aja kau. Sadar kita dah gue. Bahar sebadan. Kanyang kan? Itu nama rakai. Itu nama rakai tu. Musuh buat tadi sahur minum aja. So sudah acara jam 3 sampai di rumah. Abangku bantuan pakai leh je cap. Balik je boleh. Anak apa? Pa. Sudah makan sernya. Apa? Buku ayah sahur. Dan gua duduk rumah kalakan. Duduk di meja makan, memang sudah. Seni bunyi. Yalah, bunyi saya leh. Mina sis kene kecil orang gek. Siko saya semuncung. Iya. Bunyi tu. Seni dah bunyi. Iya kan seni itu ikhtiar. Waktu hati-hati boleh. Itu saja. Jangan mulai makan boleh roh. Karena waktu antara 3 minit itu tidak bisa memastikan. Dia sekedar untuk minum, makan kue ketik cie, silakan. Atau korma buah. Tahan baru. Tidak ada masalah roh. Tahan. Karena yang menahan itu Allah dengan berkah makanan. Itu contoh buku. Aku tadi kan minum saya keluar, tidak nayang ekor. Hilang ya saudara. Sembayang lalai. Pikul makan nasi itu. Sudah sembayang makan paling makan siko telurnya. Yo kan? Dan telurnya mengebetang buah model alang hari itu. Alang hari tak buah makan berapa lupa. Siko kan kenyang. Apa yang biar? Itu nambah rakyat Ramadan. Jadi Bapak dan Ibu menghormati, kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan Ramadan kau membawa berkah untuk kita bahasamu. Terakhir, walaupun awak nuzul Quran, ambo kan ingatkan juga apa tu? Ampe hal bulok tutui. Ampe hal dan harus awak paliaro. Kalau awak keluar biku dari bulan Ramadan.
Kok dapatnya malam kadar tetap akan turun. Dah dapat malam kadar wah. Kalau balik pegado tu, tapi nya akan tetap menurun kau nak nampak kau nak dipelihara. Satu, al-ada, kebiasaan Ramadan. Apa kebiasaan Ramadan? Bangun sebelum subuh. Ya kan? Nah, kemudian salat subuh. Kemudian baiklah kerja masing-masing. Siang hari menjaga. Jaga mata, jaga makanan, jaga ngecek. Apa pasal mah? Ya kan? Nah, jaga ada kebiasaan. Dan kedua, kauniyah, lingkungan. Di bulan puasa tu akan menjaga. Salah kawan, puasa nak? Puasa nak? Maka lingkungan awak tu sangat elok. Sangat elok. Selamai adanya di lingkungan tu. Nah, kemudian dan ketiga, jaga at-tarbiyah. Kau nak mengaji tarbiyah? Tarbiyah, apa tu? Pendidikan. Di bulan Ramadan mengaji tiap malam. Yo, alang hari sekali berapa mengaji sekolah? Sekali alasan tiang, tapi ramino model iko. Tu maksudnya. Jangan kurang kehadiran awak mengaji di luar Ramadan, jo di bulan Ramadan. Karena ilmu tu kecik guru ambo dah kati penuntun amalan. Balo ke bama kaji nak ulang-ulang. Kaji nak ulang-ulang. Kau tu lupa. Awak bama dia sama biasa. Wala lupa. Makanya disuruh. Makanya menuntut ilmu itu semenjak awak lahir sampai mati. Kalau ada orang mengaji, awak indah ada halangan, indah datang awak, maka hukumnya badoso awak di rumah menjunjung sama kau. Mengaruh. Bukan channel TV. Oh, belum dia lah India. हमको हमी से चुरा लो. Rapid lah tak kalau India rapid lah. Nah. Ya kan itu dilmi kahe tum chupa lo kan tu. Ham ka kele dah. Tere. Itu nak tonton orang mengaji pada tangan Ustaz di Bukit Tinggi dari Canduang, relasi. Lebih sombong urus mencari itu. Lah datang Ustaz kemari, awak nonton di rumah. Salamu orang mengaji itu. Salamu itu bulolah dosa mengalir kawah. Bayangan. Karena utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin wa muslimah. Hati-hati punya TV di rumah, hati-hati punya Android HP di rumah. Bisa menghalangi awak kalau tidak tabau pendidikan Ramadan kau sampai keluar Ramadan. Dia sado pengajian di siko, sebulan jadi, itu telok awak. Tapi sekali sebulan tu, ia bohondoh lawak kemari. Sudah sebulan tu baniek lawak ke sebulan ketiga akan datang beliau. Baniek. Maka kalau mati awak dalam niat, dianggap awak lah sampai ke sini. Niatul mukmin khairun min amalihi. Niat orang yang beriman itu lebih baik dari karajul. Tidak sampai nanya ke sini, tapi karena roh yang dah sampai mati duluan, makanya dianggaplah sampai. Lain secara minggu kalau di luar puasa mengaji. Kurang seketik ya. Kurang seketik ya. Deknya kurang jadi seketik betul. Tolong pompa-pompa dah, pompa. Sehingga apa istilahnya? Semangat untuk beraja itu tetap adu. Jangan dua.
jangankan 2. Mus salut ada orang lah 70 lah bakat lah masangka tungki itu Kamama kesuruh ada ustaz pun ngaji. Ustaz di sini padahal tak mencik ke ustaznya. Kamama ada ustaz dari itu ustaz murmur. Oh. Ayo nama sama-sama. Apa tungki yang kon suruh yur. Kok mati lah gaya itu jalan tu mati syahid. Kini ko lah sanang menuntut ilmu. Tampaknya di senior bersaji, dicarian dek pengurui. Awak datang sengemari lenyo. Seharusnya datang ke guru tu beraja, guru datang ke mana? Rasa nak gini. Tarang lo leh, bisa lo minum nak. Tu doa deh, pakai makan kan? Hendak perasaan nambo saja, iyo, ande, yo, nak kamari nampaknya. Kayak makan bagai. Jadi tolong Pak ya Bu, umur nak berada dengan kecik Nabi, ummati baina sitin wa sab'in. Umat yang bu umurnya cuma 62 sampai 72. Ku ada dalam alamiah lah bonus. Nan bonus sama pahala sampai bagiannya. Jangan tinggal-tinggalnya pengajian lain. Hai sepakai tu. Alhamdulillah. Pak, ni sepakai. Pak tanya luar. So nan rami itu disuruh biasanya di luar Ramadan ibu-ibu. Indu. Kamu cerita seketik sebelum tutup ya. Boleh aja bro. Sudah lu nampak tadi. Tadi apa yang ketiga? Tarbiyah ya pendidikan. Nan sampai terakhir nan kali jago supaya aman Ramadan go sampai mati wa al warasah. Warasah ke keturunan. Kasih keturunan. Nan wak makan wak minum jadi keturunan. Jadi jago makanan dan minum. Di bulan Ramadan wak jago sangat konan halal, konan haram, konan abu-abu. Mau mengaji sebuah petang. Ustaz, kalau nak abu-abu bah Ustaz. Kecian tak ada nak abu-abu di dunia ke. Di dunia ke dua saja. Nana raje, nana raje. 3 Ustaz abu-abu je. 2, 3 ya lawan jemaah. Dan subhan Ustaz. Innal halala bainun wa innal harama bainun wa bainahuma umur mustabihat. Antara halal dan haram tengah-tengah tapi nge, ada semua hadis tu. Faman waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Siapa yang jatuh kepada nan syubhat, jatuh kepada nan haram. Kan dua terus. Halal haram. Nan halal haram tu dah pinti dah karaju awak tu. Ku mesti rancak kau. Le mulia orang kafir yang masjid untuk awak. Orang kafir nyumbang untuk masjid boleh tak? Boleh. Boleh beda. Bapa halonya itu sentuhan dah tu. Demikianlah. Nan jalan nan ke bapa halo tu amanu wa amilus salihat. Baru dapat surga. Mana beriman dah? Amal salihnya lain. Jago. So nak awak minum, nak awak makan, bapak ibu ingat. Ikai putih daging ibu tadi minum Diminum aja kok. Kamu bayinya? Karang kuangan tadi kepari tadi buang itu. Salah. Ketika minum kan segar badan, segar tangan, segar kaki. Bara kecepatan serapan usus yang diciptakan oleh Allah. Usus tubuh lubang khusus kan dalam kapi lubang lebih. Pas masuk makanan ditarik sampiang, masuklah ke seluruh badan, langsung ke talimu, ke kaki, kai duang. Asurang menjaga kai duang.
Ngulik ya. Nah. Bayangkan kalau diminum, dimakan dan haram, langsung detik itunya sampai ke mata, sampai ke talingo, sampai ke tangan, sampai ke otak. Coba bayangkan bahayanya makanan dan minuman. Makanya sampai hal tu tidak boleh tinggal. Tak boleh ditinggal. Nah, penuntut tadi ibu ngecek apa-apa pun nak muah pai ustaz. Nyo latihan kan. Jadi siang kan, latih apa? Nah, awingian. Ada iblis, ada setan. Lain beda di ibu iblis setan. Sama. Buat kita tahu ini. Jadi istilah iblis dan setan ku kan adanya dulu. Kan komandan di Serubo itu kan Azazil. Jin. Jadi Azazil dan seluruh malaikat yang lain di Serubo disuruh sujud ke Adam. Sujud. Ndak muah nang surang kau sujud Azazil kau. Ni jin. Maka ketika itu dia gilah gelar iblis, membangkang surang saja. Jadi kalau ada orang membangkang surang, kesuruh lah, dah pergi dah. Itu iblisnya tu. Atau dah, kesuruh dah. Dah pergi dah, pergi surang lah, dah pergi dah. Itu dah sedang menjadi iblis. Tapi jangan salah lo. Oi, udah iblis kau. Sekedar sadar saya. Sedang dikendalikan oleh iblis. Dan tu subuh-subuh dah kesuruh dah. Atau malam kan sudah maghrib kesuruh isya dah, orang mengaji malam bola. Sosok mengaji kesuruh. Biku lah kesuruh dua sekolah seketik di sini tu sing ni rancak tu. Pacik anu diudawak kau. Maka udawak ketika itu menjadi setan. Fazallahu masyatanu anha ba'akhraja mamakana fi. Nah kan jin itu juga, Azazil juga kan, nambah Adam keluar, tapi gilar bertukar. Ketika lah mengajak, maka gilarnya kalau nyu memakan surang iblis. Dan mengaduhnya ke orang tu, kesesatan untuk pribadi inosen. Tadi bawanya orang tu, iblis tu. Tapi nyoba orang sesek sama jinyo. Itu setan. Awak nio jadi iblis atau nio jadi setan? Tak nio. Kalau nio keduanya ingat basuh dalam diri awak ko Allah ada setan. Ada setan dalam diri awak? Ada? Kau berhenti kaji sudah pindah Al-Quran. Apakah ada dalam diri awak ko setan? Jangan ragu bahwa di awal ketika roh ditiupkan ke dalam jasad dalam rahim itu diikuti bersamaan dengan satu orang jin. Nyoba tempat tinggal di hati setiap manusia semenjak Nabi Adam sampai manusia terakhir. Itu yang dikenal dengan qarin. Sifatnya sifat setan. Sifat setan. Ikolah yang maliang panganawak untuk nan elok nak di kerajuan nan buruk tolong di kerajuan. Tu nan disebut dengan qarin jin. Bisakah jin ko diruyah untuk keluar dari badan awak? Tak bisa dah. Karena keluar beriringan dengan keluarnya roh. Maka diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarinun." Boleh lewat batui lah ya. Tak lewat bah. Musangko yang 10 aja orang yang sampai ya. Soalnya ya. Pada 3. Wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarinun. Apa?
Siapa saja yang sudah mulai bermaksiat melupakan akan rahman Allah, nuqayyid lahu syaitanan nuqayyid. Disatukan dia itu dengan disatukan. Tidak ditempel, tempel bisa dikatakan. Itu banyak kuat, disatukan. Tak bisa apel. Fahuwa lahu qarinun. Maka dia setan itu untuk manusia itu sebagai qarin. Qarin itu orang kawan dan selalu diikuti. Teman akrab. Qarin. Apa yuk? Jadi jangan heran Bapak dan Ibu. Ba'a mangko penjudi tidak malu berjudi. Karena nyolah disatukan dengan setan penjudi tadi. Ba'a mangko orang dan suku batalanjang tiap hari. Tidak malu ya dong? Maka tidak malu. Jangan heran awak. Nyolah nuqayyid lahu syaitan. Lah disatukan dengan setan. Berlindung ke Allah. Karena Allah katakan, wadhkur rabbak idza nasita. Ingatlah Tuhanmu ketika kamu lupa. Apakah orang lain yang mengingatkan atau Allah sendiri mengingatkan dalam diri dengan khatrul rabbani, dengan bisikan ketuhanan yang dibisikkan ke hati kita masing-masing. Jadi ijan banawa, ijan bangga banawa. Ko beliau na baju jaket hitam ko ba setan ko. Ijan galak. Na mengaji ko, sadu dan dua di surau ko, iko ba setan sadonya ko. Jangan langsung mengaji, tapi setanan ko. Ya, itu langsung mengaji. Kalau setan apa? Tapi setan itu betul-betul setan wala. Alah. Jadi mudah-mudahan awaklah tahu diri, awak setan. Kan dia tu. Awaklah tahu diri, Quran itu sebagai petunjuk, awak pula tahu awak setan. Tahu itu? Nah, panangkal setan itu adalah apa? Istighfar apa astagfirullah namu. Satu puasa, aku Ramadan lah. Yang kedua, cari kawanan elok. Selain mengingat itu ada lain. Itu makanya duduk di orang saleh itu barakai. Apalagi mengaji di orang saleh. Lebih barakai. Kamu terima sebut di orang saleh. Minum sekali dulu. Rasa habis. Tambah ya kan. Pago bekasi ko. Tarui ya kan. Ba'atu. Gua mereka. Ambo dapat kaji duduk di orang saleh ko dapat barakai. Apalagi menambah kaji di orang saleh. Dapat dulu. Nanti boleh pilih barakai bulan puasa boleh. Di jam 10 orang boleh. Ayolah, cantik mah. Itu nombor terlalu dari begitu. Adalah kajian sebuah malam ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mohon maaf sekali lagi terlambat datang. Kau nak lagu dia? Terlambat datang. Ini dimaafkan tu. Sehingga terlambat lo pulang. Dia gara-gara ustaz terlambat datang. Tapi dia lagi makan, nanti dia lama juga. Dia lagi nantian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.